Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoraten kerna bahan khotbah Minggu, tanggal 23 Maret 2025. Tapi sope lenga siorati terbagesen kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man Tuhan i bas kerina keleng atendu si tetap maler i bas geluh kami. Paksa enda ate kami ngorati kerna Kata Tuhan. KesahNdu si Badia, si nampati kami gelah i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Pasion si peempatken ntah pe Minggu Okuli, si ertina matangku tetap nare ku Jahwe. Si jadi palas khotbahta, ibuat erpalasken Masmur 119 ayat 121 seh 128, alu temanta, nimai pembebasen si ipadanken Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen secara realita kegeluhen, maka si merupaken si nimai pembebasen e, e me senina turangta si lit i bas penjara. Ringan di balik jeruji besi, erbansa ruang gerak aktivitas senina turangta terkendala. Nah, kepeken, adi sinen secara kacamata kinitekenta, maka kita pe bali bagi kalak si lit i bas penjara si paksana nimai pembebasen. Tapi si menjadi jeruji besita e me sura-suranta si lenga tersehi ntah pe perbeben kegeluhenta. Contohna keluarga, kesehatan, pendidikan, keuangan, pendahin, jodoh, tuah, ras si debanna. Tapi si e kerina labo erbansa ruang gerak aktivitasta terkendala. Nah, kekelengen ni Tuhan, bagi sieteh dingen sigejapken, maka si paling membosanken i bas geluh enda e me nimai. 5 menit saja nimai, banci la terban kita. Bahkan orang tua pe lit si la sabaren nimai. E maka megati Mamre, leben ia seh ku gereja, tadingkenna Moriana, erkiteken pada umumna kaum hawa ndekah bersolek, mencocok-cocokken baju si pas, si mejile iakapna. Nah, adi nimai 5 menit saja la terban kita, apai ka nimai pembebasen si ipadanken Dibata, si la sama sekali sieteh ndigan waktuna? Sebab waktu Tuhan labo waktuta, waktuta labo waktu Tuhan. Secara manusia la lit sada pe kita si meteh kerna wari si pepagi. Hanya Dibata ngenca si meteh wari si pepagi. E maka, i bas nimai pembebasen si ipadanken Dibata e, secara realitana, melala kalak mencari jalan pintas. Contohna, si pertama, mengandalkan diri sendiri. Alu mempertanyakan, "Engkai? Engkai? Engkai? Ndigan lah e? Ndigan lah e?" Jenari memberontak man Dibata alu ngataken, "Dibata, Kam la adil." Bage pe guna menjaga otak la error, gegehi erjudi, minum tuak, karaokean, main TikTok erban konten FB Pro, siaran langsung, masukken ku Reels. E maka nai nande-nande limberen ngukuri kai gulen wari si pepagi, tapi gundari limberen ngukuri konten kai wari si pepagi. Bahkan si parahna, bunuh diri, alu menggantungken diri ntah pe minum racun. Adi i bas bunuh diri e mate, tentu sai i bas ia, keluarga nari ngenca man apulen. Tapi si terjadi i bas bunuh diri alu minum racun, la mate, masuk rumah sakit, e maka mela pe mela, tangkel bas jelma si nterem, bunuh diri tapi la mate. Turah pinakit, tambah ka uang keluar, keluarga sabat, dahin lolo. Si peduaken, mencari jalan pintas alu mengandalkan manusia. Bagi lawes ndahi guru mbelin. Memang Iblis banci mereken pasu-pasu man banta. Iblis banci erbansa kita bayak dingen jaya, tapi pasu-pasu si ibereken Iblis e memiliki syarat dingen menuntut balas. E maka, i ja pagi persyaraten e lanai terpenuhi, maka menjadi bumerang, serangan balik man banta. E maka mencari jalan pintas i bas ngalaken perbeben, erbansa masalah e labo erkedungen, tapi justru mpeturah masalah si mbaru. Sada masalah saja latih ngalakensa, apai ka tambah, maka enggo erlatihna. E maka arah Minggu Pasion si peempatken enda kita iajari kai si harus silakoken i bas kita nimai pembebasen si ipadanken Dibata e. Gelah i bas paksa kita nimai pembebasen e, la kita muat dalan pintas, tapi tetap megegeh, megenggeng dingen kegeluhenta jadi pasu-pasu, em si jadi perayakenta. E maka guna si e, erlajar kita arah pengalaman kegeluhen Daud, erpalasken bahan khotbahta, Masmur 119, ayat 121 seh 128. Kekelengen ni Tuhan, kitab si gedangna kal i bas Pustaka Si Badia e me kitab Masmur. Erkiteken memiliki 150 bindu. Janah khusus kitab Masmur, maka Masmur 119 enda me bindu si gedangna kal erkiteken memiliki 176 ayat, si ibagi menjadi 20 subjudul. Janah setiap sada subjudul terdiri dari lapan ayat. E maka Masmur 119 enda igelari Masmur akrostik, erkiteken strukturna si unik. E maka terkhusus bahan khotbahta Masmur 119 ayat 121 seh 128 enda e me subjudul bagin si pe-16-ken. Nah, kekelengen ni Tuhan, keseluruhen Masmur 119 enda, 119 enda, nuriken kerna kecintaan pemasmur nandangi undang-undang Dibata. Pemasmur tuhu-tuhu merincuh dingen morat kal ia guna empelajari undang-undang Dibata. Kerincuhenna empelajari undang-undang Dibata e teridah arah kepatuhenna ndalanken undang-undang Dibata. Pemasmur merincuh dingen patuh ndalanken undang-undang Dibata e, sebab bagi pemasmur, undang-undang Dibata e mereken kemalemen ate. I ja entebun asangken tengguli, undang-undang Dibata e riahen dingen ergan asangken erta-erta. Keleng ate pemasmur nandangi undang-undang e lebihen asangken engkelengi emas murni. Adi sinen gundari erga emas menjolak tinggi, sada mayam banci 5 jutaan, e maka erjuang kal kita guna ngelitken lencana emeritus. Tapi amin pe bage, bagi pemasmur, undang-undang Dibata e ergan asangken emas. E maka ban kelengna ate pemasmur nandangi undang-undang Dibata, turah pengakun pemasmur ngataken maka kalak si ngelakoken undang-undang Dibata iakukenna teman-temanna. Tapi kalak si la matuhi undang-undang Dibata, nembeh dingen ciga kal atena. Bagem perasan pemasmur nandangi undang-undang Dibata. E maka i bas kepatuhen pemasmur ndalanken undang-undang Dibata e, pang pemasmur ngataken dingen mindo man Dibata, "Enggo kulakoken kai si mehuli dingen si payo. Ola endesken aku man imbang-imbangku. Erpadanlah Kam nampati aku, sebab aku enda persuruhenNdu. Ola pelepas kalak megombang nindihi aku." Arah enda nuriken maka sekali pe kita patuh dingen secinta-cintana nandangi undang-undang Dibata, la berarti kita pulah i bas kiniseran nari. Janah bukti kecintaan, kepatuhan pemasmur nandangi undang-undang Dibata e, meser matana nimai penampat dingen pembebasen i bas Dibata nari. Kata meser i jenda adi menurut bahasa Indonesia e me rindu. Ertina pemasmur i bas ngalaken kiniseranna tuhu-tuhu ngarapken penampat Dibata, dingen tetap merincuh erlajar kerna undang-undang Dibata. E maka arah Masmur 119 ayat 121 seh 128, teridah maka si ilakoken pemasmur i bas ngalaken kiniseranna e me nimai penampat dingen pembebasen i bas Dibata nari. Janah i bas pemasmur nimai penampat dingen pembebasen i bas Dibata e, si ilakokenna e me patuh ndalanken undang-undang Dibata. E maka si menjadi kekuaten pemasmur ngasup nimai penampat dingen pembebasen i bas Dibata nari, sekali pe perbeben e langa erkedungen, erkiteken kepatuhenna ndalanken undang-undang Dibata. Pemasmur tetap meteruk ukur i lebe-lebe Dibata. Nah, kekelengen ni Tuhan, adi pemasmur i bas nimai penampat dingen pembebasen i bas Dibata nari si ilakokenna alu patuh ndalanken undang-undang Dibata, maka gundari si gargari uga Stepanus i bas ngalaken perbebenna, erpalasken bahan ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 54 seh 60. Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 54 seh 60 e menuriken kerna Stepanus ibenteri alu batu. Cerita di balik Stepanus ibenteri alu batu, erkiteken paksa kalak si tek man Jesus reh teremna, turah perubaten antara kalak Jahudi si make cakap Junani ras kalak Jahudi si make cakap Jahudi. Erkiteken kalak si mbalu i bas kalak Jahudi si make cakap Junani la ngaloken bagin si arus ialokenna. E maka erkiteken persoalen e, ipindoken rasul-rasul guna milih pitu kalak si mehuli si dem alu Kesah Si Badia, si pentar, guna nampati rasul-rasul ngaturken dahin e. Janah rasul-rasul e tetap banci ertoto dingen erberita si meriah. E maka pitu kalak si terpilih e me Stepanus, Pilipus, Prokhorus, Nikanor, Timon, Parmenas, ras Nikolus. Janah ulih arah pelayanen kalak enda, maka kata Dibata reh mbarna dingen ertambahna kalak si tek i Jerusalem. Jenari Stepanus erkiteken idemi Kesah Si Badia, Stepanus erbahan tanda-tanda sengget, tanda-tanda sengget si mbelin i tengah-tengah jelma si nterem. Si erbansa lit piga-piga kalak si njawapi ia, e me anggota rumah pertoton kalak bebas, si merupaken perpulungen kalak Jahudi i Kireni ras i Aleksandria nari. Bage pe kalak Jahudi i provinsi Kiliki ras i provinsi Asia nari. Tapi erkiteken Kesah Si Badia mereken kepentaren man Stefanus i bas ia ngerana, maka la ngasup kalak e ngelawan Stefanus. E maka erkiteken si e ibanna me cara alu ngoyok piga-piga kalak guna ngataken maka Stefanus encekuraki Musa ras encekuraki Dibata. E maka Stefanus itangkap jenari ibaba ku pengadilen agama. I bas pengadilen agama e, imam mbelin nungkun man Stefanus, "Tuhu kin bagi si ikataken kalak enda?" E maka arah penungkunen e menjadi kesempaten man Stefanus guna nuriken si tuhuna. Tapi kesempaten e labo terjeng ngataken maka ia la ersalah, tapi justru kesempaten e ipake Stefanus guna nuriken Berita Si Meriah, alu nuriken kerina nini-nini bangsa Israel, menaken i bas Abraham nari seh ku kisah Kristus. Janah paksa Stefanus ngerana, "O kam si keras kepala, ukurndu bali ras ukur perbegu, la nggit megiken kata," isimbakndu Kesah Si Badia, isiksa dingen ibunuhndu persuruhen Dibata, bali kam ras nini-ninindu ndai." Megi si e megelut anggota sidang, erderik ipena merawa man Stepanus. Tapi Stepanus, si dem alu Kesah Si Badia, itatapna ku das. Idahna terang ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Jesus tedis arah kemuhen Dibata. Janah nina, "Nehenlah, kuidah langit talang, janah Anak Manusia si isuruh Dibata tedis arah kemuhen Dibata." E maka alu sora megang, serko kerina anggota sidang, tutupna cupingna, jenari serbuna Stepanus, isarenna ku darat kuta, ibenterina alu batu. Paksa Stepanus ibenteri alu batu, ertoto ia man Tuhan nina, "O Tuhan Yesus, alokenlah tendingku." Erjimpuh ia, janah nina alu sora megang, "O Tuhan, ola min kirandu dosa kalak enda." Kenca ikataken Stefanus, mate ia. Kekelengen ni Tuhan, kualitas kiniteken Stefanus teruji i bas ngalaken kiniseran. I bas kematenna si enggo i depan mata, Stefanus ertoto man Dibata. Adi anak-anak bas la bagi ukurna, tangis janah lebuhna nandena, me bage? Lit kang kalak dewasa, i bas la bagi ukurna nina, "Andi, nande." Bahkan lit ngataken, "Mat nini, mat nini, mat." Tapi Stefanus, i bas ngalaken kiniseranna, ia ertoto man Dibata. E maka Stefanus segedang geluhna tetap erpengendes man Dibata. Biasana, kai si ndarat arah babahta, e si lit i bas pusuh ras perukurenta. E maka si lit i bas pusuh ras perukuren Stefanus hanya Dibata. E maka layak Stefanus terpilih di antara pitu kalak guna nampati rasul-rasul i bas erberita si meriah, erkiteken ia dem alu Kesah Si Badia. Janah lit dua isi pertoton Stefanus. Si pertama, guna dirina e me, "O Tuhan Jesus, alokenlah tendingku." Bagi si teh adi kita mate, maka daging kulata ku taneh, janah kesahta mulih ku Dibata. E maka adi kita ertoto megati ninta, "Tuhan, selamatken aku." Adi paksa sakit ninta, "Pepalem aku i bas penakitku nari. Sehat mejuah-juah gelah banci aku beraktivitas bagi biasana." Ertina isi pertotonta kerna keselamaten nyawanta. Tapi pertoton Stefanus e naik level. Stefanus la ngukuri keselamaten nyawana, tapi keselamaten tendina. E me kegeluhen si rasa lalap ras Dibata. Si peduaken isi pertoton Stefanus, mindo gelah kalak si niakiti Stefanus e la ikira Dibata dosana. Ertina, Stefanus enggo pe isakiti, tapi la ia rate segat, la ia dendam. Adi kita masalah sepele saja pe, banci lanai siperkuanen, minter siban prinsipta sama pal, sada matawari pe ateku lanai. E maka, kiniteken Stefanus tuhu-tuhu luar biasa, e maka kinitekenna si luar biasa enda me maka ia ikataken mate martir. Mate martir ertina mate mempertahanken kiniteken demi Kristus. Nah, kekelengen Tuhan, i bas enggo sieteh Stefanus i bas ngalaken kiniseranna ertoto man Dibata, maka gundari sigargari ka uga Esra i bas ngalaken kiniseranna erpalasken bahan invokasionta, Esra 9 ayat 6. Kekelengen Tuhan, sope bangsa Israel bengket ku bas taneh Kanaan, Musa mpersingeti bangsa Israel la banci erjabu ras bangsa-bangsa si deban. Sebab si e banci erbansa bangsa Israel nadingken Tuhan Dibata dingen tertarik man dibata-dibata si deban. E maka, erkiteken si e, erbansa Abraham nuruh Eliezer mulih ku kuta asal Abraham guna mbuat ndehara man si Isak, e me si Ribka. Tapi i bas masa kepemimpinen Esra, maka bangsa Israel, imam-imam, kalak Lewi erjabu ras bangsa-bangsa si deban. Pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai melala erbahan salah. Kerina perbahanen-perbahanenna tuhu-tuhu melket. E maka Esra selaku pemimpin tuhu-tuhu ia erceda ate. Janah i bas kecedan atena e si ilakokenna ertoto man Dibata. E maka nina Esra i bas pertotonna, "O Dibatangku, lanai kal aku pang nare kempak Kam. Perban mela kal kuakap. Sebab dosa-dosa kai, dosa-dosa e enggo ergun-gun, janah ganjangen asa takal kami. Salah kami enggo asa langit ganjangna." E maka kekelengen ni Tuhan, arah pengalaman pemasmur, Raja Daud, Stefanus ras Esra, masing-masing memiliki perbeben si berbeda. Tapi kerinana ia la muat dalan pintas, la lari dari masalah, tapi kerina ia ngampeken perbebenna ku alamat si seri, e me Dibata. Nah, kekelengen ni Tuhan, Kristen ertina pengikut Kristus. Adi Kristus saja ngalaken perbeben, maka kita pe selaku pengikutna ngalaken perbeben. Sue minggu enda, Minggu Okuli, si ertina matangku tetap nare ku Jahwe. E maka perbebenta banci berbeda, tapi alamatta erpengendes e me seri Dibata. E maka tetaplah sitimai penampat Dibata dingen pembebasen i bas Dibata nari, alu tetap megenggeng dingen patuh ndalanken undang-undang Dibata ras ertoto. Amin. Nah, kekelengen ni Tuhan, lit sada ilustrasi. Ilustrasi enda nuriken kerna kolam si lit i bas kolam pemancingen. Salah sada kolam e igelari kolam kesabaran. I bas kolam kesabaran e, sitik ngenca kalak si nggit memancing i bas kolam e. Erkiteken setiap kalak mancing i je la pernah ndatken ikan. E maka sada wari nina pemilik kolam man para pengunjung, "Apai kam si ngasup alu sabar mancing i bas kolam e, maka sada paksa pagi pasti datndu ikan si mehergana kal." Megi ranan si ikataken pemilik kolam e, senembas nterem kalak ncubaken mancing bas kolam kesabaran e. Tapi setiap icubakenna mencoba untuk mancing i bas kolam kesabaran e, minter salih ukurna guna mancing ku kolam sebelahna. Erkiteken kolam si sebelah e jelmana lebih nterem, jenari ikanna lebih melala, janah lebih nukah datsa. Tapi sada paksa, lit sekalak dilaki, tuhu-tuhu sabar guna mancing bas kolam kesabaran e. I ja ia enggo memancing dekahna telu wari telu berngi, tapi e pe lenga datsa ikan e. Bahkan temanna si ndubena nemani ia mancing i je, tapi dungna temanna e pe tergoda ras pindah ku kolam si sebelah. Tapi ia tetap bersikeras memancing i je, la pindah kolam. E maka i bas kedungenna, idatna me ikan si tuhu-tuhu langka i bas kolam e, janah ikan e memiliki harga si seh kal mehergana, bahkan adi kerina pe ikan si lit i bas kolam si sebelah ndai idayaken, maka setengahna pe la ngasup nandingi erga ikan si lit i bas kolam kesabaran e. E maka lanai tanggung tuhu-tuhu meriah kal ukur dilaki e. Erkiteken kesabarenna si selama enda membuahken hasil. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah ilustrasi enda ngajarken man banta maka lit ulih kesabaren. E maka kata bijak ngataken, "Sabar itu pahit, tapi buahnya manis." Bage pe kata motivasi ngataken, "Sesuatu yang indah tidak didapatkan dengan mudah, tapi harus melalui proses perjuangan." E maka adi ateta ndatken si mehuli, nikmatilah prosesna tanpa protes, dan jangan lupa tetap sisertaken Dibata. Sebab kata bijak ngataken, fokus nandangi perbeben, kita si kote, tapi fokus nandangi Dibata perbeben e si kote. Amin. Terjeng jenda kerna kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami. E maka sampati kami jadi pelaku firman Tuhan, i bas kai pe perbeben kegeluhen kami, kami la muat dalan pintas, tapi kami tetap fokus man Dibata. Terpujilah Tuhan seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat ersikap, selamat melayani man banta kerina. Jadi kita pelaku firman Tuhan. Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.